açan büüyärdim, şkolada başladıydılar tölä, deyecez, bir ara çıkarmaa, da gülärdilär, ani hamutçu, hamutçu. Geldim evä da baçaya sorêrım: "Baço, neçin bizä hamutçu söleerlär?" O deer, evelki vakıtlar varmış Dermen maalesindä Komratta iki kardaş. Onnar hayvan tutarmışlar, hem dä hamut dikärmişlär. Da deer, onuştan da deerlär, bizä kaldı bu ad hamutçu. Sora sıra geldi, açan, deyecez, geçti vakıtlar, dostlaştım Stepan Stepanoviç Bulgarnan, istoriknän. Da çekettim aaramaa, neredä var nicä annamaa, ne soy iki kardaş vardı, deyecez, bizim bu Senseledä. Kim ani hayvan tutardılar, hamut dikärdilär. Vardı mı onnar aslı, osa ölä nicä işitti bobam. Da o bana getirdi bir, deyecez, перепись населения 1859-cu yıldan. Da vardı orada 200 fila. Da bän orada buldum o iki kardaşı. Vardı familiya benim kızlıımdan Gerçu, a onnar gidärdilär Gerço, Mihail Stefanov Gerçu i Koyço Stefanov Gerçu. Da sora ölä buldum bän, ani benim pradädumu Konstantin, onu koydular onun dädusunun adına. Ölä bän bulêrım, zerä benim dädum aaçlıktan sora, bobam 7 yaşındaymış, uşaklar vardı, zor vakıttı da o çeketti kendisi dikmää bolniţa, keptar. Da kendi başına. Bobam ondan üürendi. Söleyim doorusunu, bobam nicä keptar dikärdi, ölä başka keptar islää diksin hem dä yakışsın sırtına, bän yoktur gördüüm. Biz, deyecez, o dikärdi keptar, kalpak, deer sepilärdik da bän çıkardım panera onnarlan. Bän görärdim, açan vardı başka ustalar da orada, kürkçülär. Da açan ölçärdilär onnarın bolniţalarını. O da eteä sarkardı, deyecez, kolannarı diildi nicä lääzım. Benim bobamın keptarları, onnar belliydi. Sırtına da yapışardı, deyecez, belinä dä sıcak tutardı, kıvrak işi vardı. Bän sanêrım, neredäsä gördülär, deyecez, diktirdiysä bir dä bir keptar, ona görä alardılar, tipar çıkarardılar da çekettirärdilär. Bir, deyecez, fason, sora yavaş-yavaş doorudardılar kendi başına. Deyecez, benim kaynanam fistan dikärdi kendi kendisinä. Alardı fistanını da biçärdi o fistana görä. Bän uje açan evlendim, biraz doorutturardım, bekim, verärdi bana birär dikiş çekeyim maşinada da. Ama tölä kendi başına. Nicä dikärdilär, ölä dä giinärdilär. O kadar ki var ki interes yapmaa taa islää. Bir bolniţadan öbür bolniţaya düzersin, doorudêrsın. Ustacılık ölä olêr. Kendi kendini doorudêrsın da kendin dä beenersin işini. Bän ne kadar işittim, ne kadar kendim fikirimcesinä geçirdim akıldan. Ani aylelär büüktü. İnsanda para elindä yoktu. Ani diktirmää bir sıra ruba diktirärdilär pak stonozluk. Bir ruba diktirärdilär, deyecez, bir gelinnik fistanı, ili bir kat ruba adamnara deyni, açan stonoz olardılar. O da diildi hepsindä. Bän tutêrım aklımda, söleyim, ani çok işlär bän tutêrım aklımda kaynanamdan. O annadardı, ani kimisi fukaraymışlar. Kaynatamın varmış bir kat rubası. Da o rubaylan kaç güvä stonoz oldu, zerä insanın yoktu kolaylıı. Aylelär büüktü da, deyecez, insan zorundan sıra gelärdi diksinnär, üürensinnär kendileri dikmää. Zerä yoktu nicä etiştirmää. Ruba da pek yoktu, ama yoktu kim diksin dä, insanda yoktu kolaylık ta. Biz, deyecez, geçer vakıt, büüyeriz, demeyecez, kartlaşêrız. Da isteeriz getirtmää aklımıza te ileriki işleri. Şindi kolaylıklan yaşêêrız, hepsi işleri yapêrız. A ileri insan yapardı kendi kuvedinnän, kendi ellerinnän. Satın almardılar çok-çok işlär. Evdä yapardılar kendileri, bir ruba da savaşardılar dikmää. Da bu işleri lääzım göstermää, ani insan ellän el işini yapardı. Da açan adam yapêr el işini, Onun fikiri dä başka türlü biraz. Taa başka türlü korêr rubasını da, işini dä, deyecez, başkasının işini dä sayêr. Zerä islää satın alacan, ama sän onu genä lääzım kazanasın bir erdä o parayı da alasın satın. Olmêêr ölä, ani sän gittin, çıktın sokaa da aldın ne beenersin. Sän hep lääzım işleyäsin dä, iş yaptıynan kendi ellerinnän, sän o işi bir taa korêrsın başka türlü. Zerä sän koydun canını da orayı, vakıdını da, terini dä. Hazırlêêrız platno, deerici. Te bizdä var burada deericik. O kadar ki bitki vakıt bän buldum ölä erdän nända almaa plat. Da o platın üstündä dä var bir parça hasa, da o kalpaklar olêr taa kaavi. İleri yapardılar deericiktän, o kadar ki bir kalpaa lääzım olurdu iki deericik, zerä, смотря, lääzım bakmaa ne soy ölçü, ne kalpaan büüklüünü. Şindi bendä var burada hazırladım iki parça deericiktän biçilmiş. Şindi onnarı toplayacam bir erä. Onu lääzım doorutmaa biraz. Tak, kenarı bölä. Tak. Doorudacez onun kenarını aşaadan, ani aşaası kalpaan olêr birazcık taa geniş. Deyecez, nicä ölçü aldık, yukarısını birazcık 1 santim daraldêrız. Ani olsun birazcık taa, deyecez, yukarısı te 60 burada. Bir 3 santim dä brakêrız onun dikişä deyni. Şindi savaşêrım doorutmaa onun kenarlarını. Ani toplamaa onu bir erä. Olsun taa incä dikişi. Bizdä burada var kalın erlerinnän toplamaa. Onun bu iş olêr hepsi elnän. Bän vardır razgeldiim, açan bakardım, nicä dikerlär başka erdä kalpaklar, ani göreyim, nicä dikiler. Var ölä makinalar da, ani kalpak dikmää, var fabrikalar var, ani dikärdilär kalpak. Bunnar kıvırcık kalpak, neçin deerlär, zerä ölä soy var koyunnar. Bu sortlarda onnarda kıvırcık. Sora büüdüünän, deyecez, koyun, o düzeler, uzun telli yapaa olêr. A duuduunnan kuzu bir-iki günnük onu keserlär, ani bozulmasın kıvırcıı. Zerä büüdü kuzu, deyecez, bir aftalık oldu, onun büüyer kıvırcıkları da, tölä başlêêr doorulmaa da, olmêêr ölä gözäl o kalpaklar. Da o işindä kullanêrlar, diil pak bizdä dä, Kavkazda da, çok erdä kullanêr insan bu kıvırcık kalpakları. Te biz hazırladık platını. Şindi alacez ölçü. Kalpak вообще giinerlär kulakları, ani sıysın. Te burada 60 gösterer. Te onun aldık ölçüsünü, te burasını. Te onu birazcık kıynaş kesecez. Şindi ölçeriz onun genişliini. Genişlii bir türlü, o kadar ki yukarısını birazcık daraltmaa lääzım. Onun te bu dikişini, tölä bilerim, ani bobam birazcık doorutturardı onu. Ani biraz da te bölä masada gezdirärdi. Ani belli olmasın dikişi onun. Şindi te buradan da birazcık doorutturacez onu. Tak, şindi dolayını yaptık. Şindi lääzım dibini yapmaa onun. Dibini var o bendä o bir tipar. Te şindi çizecez onu da çıkaracez. Deyecez, kalpak açan biraz taa büüyecek, bän onu alêrım içandan, deyecez, neredän çizdim. Taa büüyeceksä, alêrım dışandan biraz taa zeedä. Te bunun içlii, bän ondan çıkaracam onunnan bir dip bu kalpaa deyni. Bu plat burdaykan, bän isteerim çeketmää toplamaa kalpaa. Bobamda, dädumda gördüm, nicä onnar ellän dikerlär. Maşinkayı kullanmardılar onnar, dikmää maşinayı. Kaç yıl şindi dikersiniz? 2017-ci yıldan. Nicä çekettik festivallerä çıkmaa, da lääzım oldu kalpak. Deyecez, ruba diktirdik kendimizä, gagauz halk rubalarını. A kalpak, ölä düşündüm, ani bän utandım almaa satın kalpak. Zerä bobam dikärdi da bän tutunduynan, bän kendim dä dikeyim. Da ölä buldum dericik da ölä akıla girdim, ani dikeyim kendim. İlktän bir kalpak oldu biraz taa büüyecek, sora onu söktüm da enidän diktim. Sora buldum onun, deyecez, kalpaan üüsekliini, nesoy uydurmaa onun dibini. Da başladım dikmää. Vardı alıcı da. Vardı bir okula diktiydim, 10 kalpak vardı onnarın ansamblleri. Birär kerä lääzım olêr. Güzün oturêrım şarap örtüsünä karşı. Açan taa çok turist geler. Da oturêrım, dikerim biraz kalpak. Da olsun bendä. Birär kerä olêr, sora şarap örtüsü geçtiynän başlêêrlar koladalar için, hey-hey için uşaklar gezmää, büüklär, seriner havalar. Genä olêr zakaz kalpak için. Buldum neredän getirmää kuşak ta. Da vardır, aldıylar, deyecez, Vasil için, Sfântul Vasiliyä karşı bir insan geldi Kongazdan, bobası Vasiymiş, da isteer ona bir kalpaklan kuşak baaşlamaa da diktim kalpak, kalpak diktim, kuşak ta aldı. Da baaşladılar bobasına bir kalpak. Hem dä kuşak. İlktän kuzu derisindän dikärdik. Sora bulduk ölä plat. Da taa kolay dikmää, zerä kuzu derisi o incecik deri. Açan o platın üstündä var bir parça da hasa dikili, deyecez, ili yapışık. O taa kaavi olêr o kalpak. Nicä dä olmasa, kalpak giydiynän terleersin, ter tuzlu, da yakêr deriyi. Varkan materiyası, o birazçık taa umutlu, taa çok taşıyêr kalpaa adam. Neçin bu kalpaklara kıvırcık kalpak söleerlär? Onnar ölä soy koyunnar, da kuzuyu kestiynän bir-iki günnük onu taa çok, deyecez, brakmardılar büüsünnär. Hazırladım, deyecez, onun üzünü, hastarını. Şindi toplayacez üzünnän hastarını bir erä. İlktän kalpaan dolayını toplêêrız. Bobam, bilerim, ani o da koyardı kaluba. O kadar ki, deyecez, biraz görünärsä ona, ani kalpak oldu küçürek, onun vardı, deyecez, tölä sopacıkları, nicä şındila deerdi ona. Da koyardı kaluba. Benim kaluplarım şindi geerilerlär, var nicä geermää onnarı, a onun düzdü dä, yoktu onun bütündän dä. Da açan lääzımdı biraz taa büüyücerek kalpak yapmaa. Onun vardı şındilalar, tölä sopacık taftadan da doz-dolay giidirärdi kalpaa da, sora şişirärdi onnarı, deyecez, sokardı o şındilaları. Da kalpaa da ıslardı da brakêrdı ölä kurusun, ani adam, deyecez, olsun ona ölä ölçü, nicä lääzımdı. Pek tä geermää genä diil lääzım, zerä pek geerdiynän, deyecez, olêr gözäl kalpaklar. Dikersin onu, deriz, ölçüsünä, ölçü nesoy lääzım, dikersin onu. O kadar ki ıslandıynan, sora kalpak var nicä küçülsün. Küçülsün da adam bir yaamuradan giinärdi kalpaa. Şindi onu doorudêrız, tölä geerdireriz onun dikişini, ani toplu durmasın. Bencä bobamda gördüm, ölä dä yapêrım. Te onu birazcık bölä açtıynan da geerdirersin, ani erleşsin dikişi, olsun düz. Sora da yapêrız, ilgileeriz onu, te nicä lääzım dursun kalpak. Şindi tutturêrsınız? Tutturêrız onun kenarını belli ederiz onun. Nicä olacek kalpak bittiynän. Ani çıkmasın hastarı üzä. Şindi onu çevireriz üzünä da keseriz onun zeedesini. Hazırladık onun dolayını. Lääzım erleştirmää onun dibini. Alêrız onu yarıya ölçeriz. Te burada batırêrım onun iinesini, belli ederim yarısını. Da te burayı dikecäm kalpaa dibini. Bän onu ilktän belli ederim, deyecez, iki dikişlän, neredä o lääzım dursun ortası. Ani olsun kalpaan dibi bir türlü. Onu lääzım bir dört erdän iliştirmää. Ani uz konsun kapaa. Bobam açan dikärdi, biz oynardık. Ne ilişti gözümüzä, onu biraz da kendiliimizdän yapêrsın, biri uymêêr naşısa, beenmeersin, nicä yaptın, uje düşünersin, nicä yapmaa onu da islää olsun. Te şindi te yannarından da onu ilgileeriz. Şkolada üürenärdik, dikmää üüredärdilär. Da uçitelniţamız da ihtärdi. Biz dä uşak gibi seslämärdik. Açan sıra geldi, evlendim da sıra geldi dikmää naşısa uşaklara bir fistan. Ne gözäl gelärdi aklıma, ne üüredärdi bizi İrina Zaharovna. Deerim, bak, sesleyäydik o zamanı, taa çok işlär üüreneceydik, ama uşak gibi. Şindi burada da hep ölä. Bobam açan dikärdi, biz hep onun yanındaydık. O kadar ki biraz başka türlüydü. Milletin dä adetleri çekiler hep, deyecez, yaşamaktan, iştän. Kışın insan, adamnar, adam kolu lääzımdı giinsin, üşütmesin kendisini. Taa çok iştä, işleri vardı dışarda, hayvannarlan, deyecez, alaflama, su taşıma, lääzımdı sıcak, deyecez, başına olsun. Bizim halklar, ani hayvancılıklan zanaatlanardılar, onnar hepsi, bakêrım, kuzu derisindän kalpak taşıyêrlar. Bu işi, ani onnar taşıyêrlar kalpak da sıcak tutêr, çoktan, çoktan, taa kim biler angı asirdän çekiler bu, ani hayvan derisi sıcak tutêr. Da bobadan çocaa, dädudan çocaa hepsi görärdi, kim nicä taşıyêr, ölä dä kullanardılar. Şindi moda diişer, ama o zaman moda birdi. Yoktu ölä diişiklik. İnsan taa başka türlü götürärdi kendisini. Kalpak giidirdiynän o, deyecez, kaluba, onun, deyecez, varsa terliysä adamın başı da terli, kalpak da ıslandıysa, o çeker onun suyunu. Hem dä onu lääzım kullanmaa, deyecez, yaz için koymaa bir plattan olsun, pamuktan bir platçaaz, bir eski puf üzümü, ne su, da orada o puf içindä tutmaa onu, ani bunalmasın da solusun, da taa çok vakıt tutsun. Söleyecäm bir, ani te vardır, siirettiim bizim gagauz oyunnarı, bulgarları, var Kavkazdan te oynêêrlar gruzinnar, azerbaycannar, kalpaklarlan başlarında. Bana geler, ani o çocuklar, ani oynêêrlar, o adamnar, ani giimni o kalpaklarlan, onnar taa girgin duyêrlar kendilerini, belli ederlär kendilerini, ani adam. Gagauz mu, başka halk mı, ama onnar belli ederlär kendi tarihini, kendi giimlerini, kendi dinnerini. Gözäl dä durêr. Bän bu bizim kalpakları pek geler aklıma, deyecez, nicä ileri, açan soldatlar slujbadan gelärdilär, da soldat rubasından giimniydilär, o şapkalar, yıldızlar vardı, kim ne, ne soyda adam alçak mı olsa, deyecez, diil pek görümnü, ama giimniykän o soldat rubasından, o şapkaylan pek, pek beenärdim. Açan, deyecez, var iki daykam, ikisi dä armatadan gelärdilär, da açan girärdilär aul içinä, o aulun içi dä tölä sansın dolardı. Şindi kalpaklarlan da hep ölä. Açan bir adam giimni kalpaklan, onun başka olêr o kendi, deyecez, duruşu da, görümnü dä, girginnii dä. Bana ölä geler. Karıların işi başka, onnar lääzım olsunnar taa yavaş, taa esaplı. Adam lääzım belli etsin kendini, ani adam. Kalpaklan olsun. İleri, deyecez, vardır işittiim ölä, ani çocuklar başka bak, nicä kızlar gezmärdilär. Çocuk başka bak yok nicä gezsin. Ölä, deyecez, kaynatam annadardı, deer, naş bu çıplak başlı da gelmiş bana da, deer, aklı ermeer giinmää, gelmiş bana da naşsa söleer. Zerä başladı diişmää moda da başladılar kalpaksız gezmää. Da onnar, deyecez, ihtärlar deerdilär, ani bu diil adam, bu başında kalpaa yok. Ne annadacek o bana? Nicä dä olmasa, yapaceklar gençlär, yapmayaceklar mı, onnar lääzım görsünnär. Ani deyecez, yok nicä sän herbir işi alasın satın. Sän birazını da lääzım yapasın kendin dä. Deyecez, makar deneyäsin onu. Olacek mı, olmayacek mı? No aldıynan elinä, deyecez, bir iş, sän da yaptıynan onu, sän kendi işini lääzım sayasın. Gösteräsin başkasına. Bän vardır sölediim, deyecez, yaptıydık master-klas, açan uşaklarlan gözlemä pişirdik. Dördüncü klas uçkan bitirdi. Da nesoy bir master-klas yapalım onnara, ani tutsunnar akıllarında. Da 26 kişi vardı klasta, geldilär bizä. Da o uşaklar, kızlar da, çocuklar da yaptılar gözlemä. Da bän o zaman sölediydim, ani beki, deyecez, yapmayaceklar o kadar sık. Ama sıra geldiynän, acıktıynan, ani gelecek akıllarına, ani var nicä te bu işi yapmaa, bän bu işi yaptım, hem var nicä yapayım. Nicä bir adam deerdi, ani bir kerä gördüünä adam yok nicä sölesin, ani yok, bilmeerim, hem görmedim. Pek hodulum, ani benim bobam bölä işlär yapardı, dädum yapardı, bobam yapardı. Da isteerim bän dä makar, deyecez, bir parçasını, ne kalmış onnardan, yapayım da göstereyim ileriyä dooru. Açan ilk kalpaa dikärdim. Da kocam da geldi içeri da deer, naşey yapêrsın? Deerim, Bak, naşey yapêrım bän, deerim. Bizim däduylan baçı kalksa mezardan, deyeceklär: "Ey, makar bir ama kaldı." Büük ustalıım yok benim, o kadar ki isteerim bän dä onnarın işlerini ilerledeyim. Makar biraz ama ilerledeyim, yaşasın. Da görsünnär uşaklar da, büüklär dä, kim görmedi, nicä bu işlär olardı. Bobam çobanlık edärdi. Kışın keptär dikärdi, kürkçüydü. Kalpak dikärdi. Sertti. O kadar ki biz dä hep onun uşakları, biz dä hep ona benzeeriz. Deyecez, o yapmaydı bu işleri, bizä dä kalmayaceydı. Ama o yaptı. Da bizä dä braktı bir, deyecez, örnek. Biz dä gördük bu iş nicä olêr. Kim ani isteer, o istediini adam lääzım yapsın. Çekettirdiynän sän bir tanä gördüynän olmêêr nicä lääzım, arêêrsın ardını, neçin olmadı. Ama o lääzım çeksin adamın kendindän bu, içindän gelsin bu duygu, ani yapsın bir iş. Diil pak kalpak dikmää, deyecez. Başka işlär dä yapmaa. Deyecez, var benim dostlarım, ani ramka dikerlär şindi. Gözäl, nicä görmüş anasından, babusundan da dikerlär. Te. Neçin gerdirersiniz kalpta? O erleşsin onun dikişleri. Bän onu sıkêrım elnän, ama onu daje sora açacez te bölä. Da brakacez dursun biraz. Şindi ölçecez kalpaa. Çünkü kocaman diil. Раз. Kaldır biraz, bän sän. Te, te kalpak hazır. Onu doorêrsın. Deyecez, içini, dibi girsin içinä birazcık. Aha. Lääzım sökmää, onu da bän onu prosto taa dikmedim, yapmadım bir dikiş. Gözäl yannarı da, dibi dä. Kocam taşıyacek da saa olacek, kışın sıcak olacek ona, da hodullanacek. Ani o da gagauz. Da var gözäl kalpaa. Biz gittik Turţiyaya festivalä, da orada da hep o festival el zanaatçılar için. Orada gördüm, da mayıl oldum, ani insan hodullanêr, ani kendi elinnän bişey yapêr. İsteer göstermää başkasına da, gözäl işlär yapêrlar. Burada da var insan, ani savaşêr, deyecez, dikmää mi, örmää mi. O ürektän çekiler. Adam varsa, deyecez, onun, çekärsä onu bişey kendi elinnän yapmaa, uje düşüner, naşı bän yakışêr yapayım, naşı taa iilin, deyecez, yapmaa. Angısı beener örmää, angısı beener dikmää. O kim neyä çekiler. Bän o işi istedim yapmaa. Ani getirdim aklıma, nicä büüdük biz bu, deyecez, deerlär içindä. Da var havezim. Diil çoktan oldu, geldilär yabancılıktan, lääzımmış kalpak onnara, filan vakıdadan. Bän oturdum da diktim onnarı, deyecez, bir-iki gündä. Da çocuk geldi, beendi, aldı. Bän dä, deyecez, mutluyum, ani yaptım bu işi da, insan da yakışsın, göstersin bizim gagauzluu başka erdä.